Haino hai Julaibari Bon Bihar amchaio TR08E1575 marini khungsa tipper malkhung tei TR03A2613 marini khungsa Tata Magic malkhung naharlai thudai laima bai sago dukhu mankha khorokba bororok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Julaibari Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Mohoripur Primary Health Center o. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Julaibari Bon Vihar amchaio khungsa tipper malkhung tei Tata Magic malkhung naharlai thuthai laima bai sago dukhu mankha khorokba borok. Patimungni yagulo koktwma rohorjakha Julaibari Fire Service ni adongrokno. Koktwma mankheno Fire Service ni adongrok patimung thaio thangwi sago dukhu mannairokno twlangjakha Mohoripur Primary Health Center o. Khorokthamni sak belai hamya wngma bai borokno kaham sak naikolmungni bagwi rohorjakha Santi Bazar sakham nogo. A salni patimungno twiwi o kok sakha Mohoripur Primary Health Center ni Medical In-charge Rakesh Chaudhary. এটা একটা magic accident হয়েছিল। এটা খুব সম্ভবত বিলোনিয়া টু যে জুলাইবাড়ি রোডটা আছে, ওই রোডের মাঝেই অ্যাক্সিডেন্টটা হয়। মোটামুটি আমাদের এখানে আসে 1টা নাগাদ অ্যাক্সিডেন্টের রোগীগুলোকে নিয়ে, জুলাইবাড়ি ফায়ার সার্ভিস থেকে ওনারা আসেন। এখানে আমরা প্রথমত পাঁচটা পেশেন্টকে পাই। তো পাঁচটা পেশেন্টের মাথাতে ইনজুরি ছিল, কারোর হাতে ইনজুরি ছিল, কারোর মুখে ইনজুরি ছিল। এর মধ্যে সাংঘাতিক ইনজুরি যদি বলতে চাই, তাহলে তিনটা লোকেরই আছে। একজনের মাথাতে খুব ইনজুরি হয়েছে, আরেকটা মেয়ে ছিল কম বয়স্ক, ওরও মাথাতে ইনজুরি ছিল, সাথে হাতেও ইনজুরি ছিল। আর আরেকটা মহিলা ছিল, বয়স খুব সম্ভবত 32-35 হবে, ওনার হাতে ইনজুরি ছিল, ওনার ডান হাতে ইনজুরি ছিল। তো এই তিনজনকেই আমরা প্রাইমারি ট্রিটমেন্টটা দেই মহরিপুর হাসপাতাল থেকে। দেওয়ার পরে ওনাদেরকে সিটি স্ক্যান বা এক্সরে যাবতীয় যাই লাগে, এটার জন্য আমরা আমাদের অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে শান্তিবাজার ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে এদেরকে রেফার করি। আর বাকি দুইজনকে আমরা প্রাইমারি ট্রিটমেন্ট দিয়ে হাসপাতাল থেকে ডিসচার্জ করি। আর তাদের বাড়িগুলো কিভাবে পেয়েছেন? হ্যাঁ, ওদের বাড়ি ম্যাক্সিমামেরই পশ্চিম পিলাক, পশ্চিম জুলাইবাড়ি, ওই দিকটাতেই। Yang tei khaksa phaising khe patimungno twiwi Julaibari Bon Bihar amchaio lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.